Say. So today we'll discuss EMI. So EMI maina pathana, what is this chapter all about? It is the reverse process of whatever happens with respect to magnetic effects of current, correct? So in magnetic effects of current, when current is flowing, you have magnetism around it. So electromagnetic induction generating something without a physical contact. So what are you going to generate? You are going to generate magnetism using electricity, right? So what are the main criteria in this chapter that can produce electricity using magnetism? Change in magnetic So what are we field. supposed to do? Yes, change in not field, flux. Flux. So if you're able to change the magnetic flux with respect to time, then you will be able to generate electricity, right? That is actually you'll be able to generate EMF. So if EMF is generated, obviously electricity is generated. So that's what the objective of this whole chapter is. So whenever you're solving any problem based on this chapter, and for that matter the next chapter as well, the concept that you need to have is magnetic flux. So whenever you talk about a magnetic flux linked with an electric circuit changing, then we can generate an EMF in the circuit, and this phenomenon is what we call it as electromagnetic induction. So you know the basic definition of magnetic flux. So magnetic flux is something similar to electric flux. The number of magnetic field lines crossing through any surface, normally this word is important. When it is placed in a magnetic field, the total number of magnetic field lines crossing through any surface when that surface is placed in the magnetic field is what is called as the magnetic flux through that surface, and its formula is B vector dot dA vector, or B into ds into cos theta. Correct? So what is the SI unit of it? It is Tesla meter, which is also called as Weber. So what is going to be the CHS unit? It's Maxwell, and the relation is 1 Weber is equal to 10 power 8 Maxwell. So have this in your mind. Similarly, the dimensional formula of magnetic flux is ML square T minus 2 A minus 1. Okay, well? So these kind of dimensional formulae come in other engineering exams like VAT, SRM, they might ask you, or they can ask this kind of question. But for JE, we'll have a slightly advanced question. So next is Faraday's law of electromagnetic induction. So what does this state? Whenever you have any magnetic flux that is linked with a coil, if it is changing with respect to time, then the EMF is generated, which is directly proportional to the rate of change of flux, or EMF is equal to directly proportional to delta phi by delta t. Then E will be, if you remove the proportionality symbol, the constant that is introduced is minus. So minus d phi by dt, or E is equal to minus delta phi by delta t. This meaning another. What is the meaning of the negative sign? Significance of Lenz's law. Lenz's law. That is, the EMF will get generated in such a way that it will try to oppose the cos. Okay, so similarly, I is equal to E divided by R. So E is another d phi by dt with a negative sign, and 1 by R is written here. So this is there. Similarly, if the induced EMF is produced in a coil, rotated in uniform magnetic field, then its value is given as NBA omega into sine omega t divided by R, which is I naught sine omega t. Remember, this is the base for the alternating current. So whenever you have a generator, correct, a generator coil, that coil, if it rotates, so flux change down, what are all the important parameters? BA cos theta. So if you want the flux to change with respect to time, what are all the parameters that can change with respect to time? That's what we need to think of. As usually, you can solve every problem in this chapter. So flux is a function of how many variables? If you look at the formula, you can tell me. 3 variables. So magnetic field, area, and the orientation. So sometimes what happens, you can keep the magnetic field constant, you can vary the area and theta. Sorry, you can keep 2 parameters constant, third can be varied. So in the generator, B and A will be kept constant, and the value of theta will change with respect to time. Remember, cos omega t, because the coil will start rotating, theta is equal to omega naught t plus half alpha t square. Alpha is 0 because the coil will rotate with uniform speed. So theta is equal to omega t. Yes, sir. So d phi by dt minus BA omega into sine omega t.
So minus d phi by dt will have a plus sign here. Correct? If the coil has n number of turns, inga n vandrum, inga plus vandrum. So NBA omega is what we call it as E naught sine of omega t, and this minus d phi by dt is what is the EMF. So E is equal to E naught sine omega t. Similarly, I will be equal to I naught sine omega t. So wherever this omega comes into picture, remember that coil is rotating with respect to time. அதே மாதிரி இன்டியூஸ்டு சார்ஜ் வேணும்னா என்ன பண்ணும்? Q is equal to 1 by R into d phi. ஓகே, இது கூட ஞாபகம் வச்சுக்கோ. Yes, sir. Okay. Okay, the reason is very simple. dt in the பக்கம் போயிடுச்சுன்னா I into dt is nothing but charge. So what is left out? d phi divided by R. So minus sign is ignored there because charge has a sign. So அங்க லென்ஸ்ல அப்ளை பண்ண முடியாது. அதனால you remember it as 1 by R into d phi. Positive charge and negative charge ஆன்றது you can find it using the Lenz law concept. Okay va? Next. So what does Lenz law state? So the direction of the induced EMF or induced current is always in such a way that it will always oppose the cause due to which it is produced. So it is in accordance with which law? It is in accordance with the energy of conservation of energy, right? So every direction of induced EMF கண்டுபிடிக்க, what is the technique? If suppose I have a fixed magnetic field, okay? So if the coil is entering into the magnetic field with uniform velocity, so அப்ப என்ன நடக்கணும்? So what is the direction of magnetic field? நான் உனக்கு டெக்னிக் சொல்லியிருக்கேன், ஞாபகம் இருக்கா? என்ன பண்ண சொல்ல? Sir, So India what is the south Mari. Okay. So So when paper is acting like south pole. no, sir, the magnetic field is the paper faces south pole. So when paper faces you, are you south pole or north pole? Paper is facing you, da. Nee south pole or north pole? Magnetic field is always from north pole to south pole. Appa you are acting like? Oh, north pole. You are acting like north pole. அப்ப coil உள்ள போயிட்டு இருக்கு. உள்ள போகும்போது flux increase ஆமா decrease ஆமா? Increase ஆகும். Increase ஆகும். So flux increase ஆச்சுன்னா அப்ப என்ன pole generate ஆகணும்? South pole generate ஆகும். Flux increase ஆனா same pole, decrease ஆனா opposite pole. ஓகேவா? இல்ல நீ எப்படி ஞாபகம் வச்சிருக்க அப்படி வச்சுக்கோடா. But can you tell me what is the direction of magnetic field? What is the direction of induced current in this? Anti-clockwise, sir. That's right. So it will be anti-clockwise. Okay, அதுதான் கொடுத்திருக்காங்க பாரு. If the flux is decreasing, the magnetic field due to the induced current will be along the existing magnetic field. So அப்படி இருக்கணும்னா current should flow clockwise. Flux is decreasing அப்படின்னா. If the flux is increasing, the magnetic field due to the induced current will be in the opposite direction of the existing magnetic field. அப்படி வரும். Okay? Yes, sir. So இப்ப அதே மாதிரி உனக்கு clock rule கூட தெரியும், கரெக்டா? If the current is flowing in the anti-clock, இது நான் சொல்லியிருக்கேன் already. Current is flowing in the anti-clockwise direction, then you will have this as the north pole. The current is flowing in the clockwise direction, then you will have this as the south. Okay. So direction of induced current in a coil or ring by moving bar magnet. இத வந்து ஒரு exercise பண்ணி பார்க்கலாம். So observer இந்த பக்கத்துல இருந்து இருக்காங்க. North pole is going towards the conductor. Okay. So the flux is increasing. Flux increase ஆனா same polarity. அப்ப இந்த சைடு என்ன தெரியும்? It is north pole. For that the current is supposed to be in the clockwise direction, anti-clockwise direction. Correct? Flux Yes, increase ஆனா same pole, decrease ஆனா opposite pole, அவ்வளவுதான். So அதே மாதிரி north pole, if it is coming away, then what will happen? Then it will show south pole. So current will be in the clockwise direction. Correct? இப்ப இதே மாதிரி when south pole is moving towards the ring, what will happen? Same pole. When south pole is moving away, opposite pole. அவ்வளவுதான். இதுதான் கான்செப்ட். புரிஞ்சிருச்சுல?
Can I go to the next one? Yes, sir. Yes, sir. So நீ மட்டும் தான் இருக்கியா? What happened to Varun? தெரியல சார், நிறைய ப்ராக்டிக்கல் ஒர்க் இருக்கு. ஆக்சுவலாக நான் அதனால தான் உங்களை கால் பண்ணலாமான்னு கேட்டேன். ஓகே, உனக்கும் இருக்கா? ரொம்ப அதிகமாக இருக்கு சார். நான் இப்போ ஜஸ்ட் கிளாஸுக்கு ஒரு லிட்டராக 1 minute முன்னாடி நான் எழுதிட்டேன் சார். அப்புறம் தான் பார்த்தேன் 13 ஒன்னே ஜாயின் பண்ணேன். Okay, no problem. We'll do one thing. We'll end the session around 4:30 அப்படி end பண்ணிக்கலாம். Not an issue. சரி சார். சரியா? சரி, motional EMF ல பார்த்தா என்ன நடக்கும்? Motional EMF ல B will be constant and theta will be constant, whereas the flux will change due to the motion of the conductor. அப்படிதானே இருக்கு? So what is changing? The area is actually changing. So if I take this length to be L, the length of the conductor to be L, and this distance to be X, then what is the flux? Flux is equal to B into A. That will be B into L into X. So d phi by dt is equal to B into L into dx divided by dt. So this can be taken as BLB. So இதுக்கு பேர் தான் motional EMF. ஞாபகம் இருக்குல்ல? இது நம்ம CBSE ல படிச்சது தான். Same thing. So E is equal to BLB. But இந்த 1 hour concentrate பண்றேன். Okay? So that உனக்கு CBSE க்கு helpful இருக்கும். Yes sir. Yes, sir. Yeah. So if a rectangular coil moves linearly in a field, when the coil moves with a constant velocity in a uniform magnetic field, flux and the induced EMF will be 0. Okay. But if there is a rod which moves at an angle theta with the direction of the magnetic field with velocity v, then the EMF that is going to get generated here is given by the formula half into BL square omega. In the formula வந்து ஞாபகம் வச்சுக்கோ. This is also motional EMF for a rotating conductor. ஏன் அப்படின்னு பார்த்தனா, when there is a small displacement of d theta taking place here, then omega is equal to d theta divided by dt. இது வந்து ஞாபகம் வச்சுக்கலாம். கரெக்ட்டா? So what is the area that is going to get covered in time dt? In time dt na area எவ்வளவு கவர் ஆகுது? So 360 degrees rotate ஆனா 2 pi into இல்ல 2 pi radians revolve ஆனா அப்ப எவ்வளவு ஏரியா கவர் ஆகுது? pi r square. d theta revolve ஆனா எவ்வளவு கவர் ஆகும்? pi r square into d theta divided by 2 pi. So pi will get cancelled. So r square d theta by 2 ன்னு சொல்லலாமா? So what is the small amount of magnetic flux that will get generated? Small amount of magnetic field as B into dA ன்னு எழுதலாமா? So D into dA is r square d theta divided by 2. இது என்னது? This is the flux. If I differentiate it with respect to time, I'll get B r square divided by 2 into d theta by d theta. D theta by dt ன்றது என்னது? Omega. அதனால B r square. This is actually a solved example. For example, ஆமா sir. Yes sir. Yeah. So it's a solved example. So B r square omega divided by 2, but you can remember it as a formula. அங்க கூட சொல்லியிருப்பேன். If it is a 1 mark problem, you remember it as a formula. If it is a 2 mark problem, derive this and show. சரியா? So மீதி manipulationsலாம் நீ பண்ணிக்கலாம்ல. ஒமேகான்றது என்னது? Omega is 2 pi f. All those things you can do it. So 2 pi f னு எழுதுனா b r square into 2 pi f divided by 2. 2 and 2 cancel ஆயிடும். Pi r square ன்றது total area. So b into a into f. அதுதான் இன்னொரு ஃபார்முலாவை கொடுத்திருக்கான். புரியுதாடா? Make a note of this thing. Sir, இதுக்கு ஹெட்டிங் என்ன? இது வந்து motional EMF for a rotating conductor. இப்ப metallic rod revolving அப்படினு பார்த்தனா இதுதான் ஃபார்முலா. அதான் keyword. If there is a metallic rod of length L which is fixed at one of the ends and revolving in a uniform magnetic field. புரியுதா? Yes sir. Okay.
So if you want to find the direction of induced current in any conductor, that can be obtained using the Fleming's right hand rule. So what does right hand rule state? So left hand rule, Fleming's left hand rule வந்து எதுக்கு யூஸ் பண்ணுவேன்னா to find the direction of a force experienced by a current carrying conductor in magnetic field. Otherwise, if you want to find the direction of induced current, upper Fleming's right hand rule use பண்ணுவோம். What is that rule? So you stretch the 3 fingers of your right hand mutually perpendicular to each other. என்னென்ன fingers? 4 finger, thumb and central finger. So central finger la C the starting. So central finger will be the direction of induced current. 4th finger will be the direction of the magnetic field, and thumb will be the direction in which the conductor is moving, motion of the conductor. So இது வந்து ஞாபகம் வச்சுக்கோ. Okay. Next. So eddy current ன்றது it's a theoretical concept. So இது வரைக்கும் புரியுதுடா? We'll do some problem, then we'll come back to theory part. Okay, simple ஆ தான் இருக்கும் problems பாரு. CBS level தான் இருக்கும். Don't worry. So let's start with second try பண்ணு. There is a 10 meter long horizontal wire which extends from northeast to southwest. Okay. It falls with a speed of 5 meter per second at right angles to the horizontal component of the Earth's magnetic field, which is of value 0.3 into 10 power minus 4 Weber per meter square. Weber per meter square na Tesla. So the value of the induced EMF in this case is how much? This is an example. Sir, direct BLV sin theta, metal rod falling. It's directly BLV, sin theta kuda thevalla. That's sir, sin theta 90. Ena theta 90 illa. So ama. Appo B evlo 0.3 into 10 power minus 4 into length evlo 10. So appo 0.3 into 10 power minus 3 into 5. 1.5 into 10 power minus 3. So the answer. Sometimes you will get simple questions like this. Third kuda CBSE level question. Actually the example na CBSE level. The self-induced EMF of a coil is 25 volt. When the current in it is changed at a uniform rate from 10 ampere to 25 ampere in 1 second, the change in energy of the inductor. Energy na half LA square formula use பண்ணனும். The self-induced னு சொல்லிருக்கான்ல. So self-induced EMF formula அப்புறம் பார்க்கலாம். Self-induced க்கு minus L into di by dt ன்ற formula ஞாபகம் இருக்கா உனக்கு? Yes sir. School exam. Okay, E is equal to minus L into di by dt. Di by dt தான் இங்க இருக்கு பாரு. டைம் இருக்கு, change in value இருக்கு. ட்ரை பண்றியா? சார் ஆக்சுவலி ஸ்கூல் எக்ஸாம்ல கூட one question came சார். அது அந்த ரொட்டேட்டிங் ராட் டெரிவேஷன் தான் வந்துச்சு அந்த ஆங்குலர் ஃப்ரீக்வென்சி வச்சுக்கிட்டு. இப்பதான்டா சொல்லி கொடுத்தேன். இல்ல சார், அது தென் ஆஃப்டர் தட் அதுல வந்து செகண்ட் சப்டிவிஷன்ல there was one question that அந்த ராட் அந்த ரேடியஸோட மிட் பாயிண்ட்ல இருந்தும் சென்டர் லைக் அந்த ரேடியஸ் ஆஃப் த சர்க்கிள் தட்ஸ் கவர்ட் அந்த இதோட அந்த ரேடியஸோட மிட் பாயிண்ட் டு சென்டர் அந்த லென்த்துக்குள்ள வந்து இஎம்எஃப் என்னன்னு கேட்டான். அப்ப r ஓட வேல்யூ சேஞ்ச் ஆகும், r/2 ஆகும். அப்ப b r²/4 அப்ப ஒரிஜினல் வேல்யூ அவ்வளவுதான். ஓகே அது தேவையில்லை பர் b l² ஒமேகா டிவைடட் பை 2. இப்போ நீ சொல்ற பிரகாரம் l ஓட வேல்யூ எவ்வளோ? l' is l/2. அப்போ இது ஒரிஜினல் வேல்யூன்னு எடுத்துட்டா இதோட 1/4 தான் ஃபைனல் ஆன்சர். கரெக்ட்டா? ஓகே ஓகே, ஃபுல்லா உட்கார்ந்து பண்ணனும். So இது உங்களுக்கு ஃபார்முலா தெரிஞ்சா இட் இஸ் ஓகே. Since you guys are saying you know the formula, can I take it like this? இப்போ அவன் என்ன கேக்குறானா change in energy ன்னு கேக்குறான். What is the energy stored in an inductor? It is half capacitor la half CV². C இங்க என்ன வச்சு ரீப்ளேஸ் பண்ணோம்? half Li² ன்னு எழுதுவோம். So அவன் என்ன கேக்குறான், is asking the change in energy. கரெக்ட்டா? அப்ப half L into I2² minus I1² இப்படின்னு எழுதலாமா நான்? இப்ப the challenge in this question is to find out L because he has not given L. To find L only what he has given is the self-induced EMF is given as 25. So magnitude மட்டும் எடுத்துக்கிட்டா நான் L into di by dt ன்னு எடுத்துக்கலாமா? So L ஓட வேல்யூ இதுல இருந்து வந்துருமா, which implies 25 is equal to L into di by dt னா எவ்வளவு? 15 divided by 1. So this will go 5 times, this will go 3 times. So L is equal to 5/3 Henry. அதை எடுத்துட்டு போய் மேலே சப்ஸ்டிட்யூட் பண்ணி tell me the answer. So half into 5/3 into I2² minus I1² எவ்வளவு?
That is 225 minus 100, 125. Yeah. Sir, 625 minus 100. Edra 25. Oh, 625 minus 525. Appa 525. ஏதாவது ஆன்சர் வருதா பாரு. So it can definitely not be B and D. ஏன்னா கீழே இருக்கிற number it's not exactly divisible. So 525 A வா? 430 2625 by 6 வருது சார். Correct. That's the answer. That's yeah. Okay, let's next try for it. So in a coil of resistance 100 ohm, a current is induced by changing the magnetic flux through it as shown in the figure. The magnitude of change in flux through the coil is how much? The magnitude of change in flux through the coil. So d phi by dt is equal to E is equal to I into R. Resistance kuduthirukana. Okay. So E is equal to I into R. d phi da van kekran. Time nambalukku theriyum. So d phi will be equal to d phi bala can I write it as delta phi average value eduthirulamla. Delta phi is equal to I into R into delta t. I kandupidikka mudiyumada. So what is the change in current actually? The current is 10. Resistance is 100. Delta t over 0.5, 1 by 2. Correct? So 500 is option there. I think I made a mistake because I have to integrate it. Because I in the we know only the absolute value of I. We don't know what is the value of change in current. I made a mistake. So how do I write the equation for this? If it is a straight line. So straight line, what equation shall we take? Wait, let me try this out in a different way. Answer, I think it should be 250. Okay. In a coil of resistance 100 ohm, there is a current that is induced by changing the magnetic flux. So, enna pannalana, since it is not a uniform change, let me consider a small portion here. I'll consider a small portion in the time dt such for which I am assuming the current to be I. Appa d phi என்றது என்னவா இருக்கும்? I into R into dt. எழுதலாமா டேடி? Because d phi by dt is equal to IR, I into R into dt. How do I write I as a function of time? That's what I need to think of. One. So look at what equation does it take? Slope, very intercept formula edukalama. T by 0.5 plus I by 10 is equal to 1. புரிஞ்சதா என்ன பண்ணேன்னா? Yes sir, அது x by A plus y by b is equal to 1 அப்படின்னு எடுத்துக்கிட்டா I will find I as a function of time. Let me try it out. இது ஒரு mathematical approach. இன்னொரு approach கூட எனக்கு ஸ்ட்ரைக் ஆச்சு, நான் சொல்றேன். So I என்றது என்னது? I will be equal to, so 0.5 na this will go up. I is equal to 2t minus 1 multiplied with 10. So 220t minus 10. இதை எடுத்துட்டு போய் இங்க சப்ஸ்டிட்யூட் பண்ணிட்டு, so d5 will be equal to 20t minus 10 times dt integral of it from where to where? From 0 to 0.5, correct? 0 to half. அப்போ இது எவ்வளவு வரும்? 200 t square by 2 between 0 to half minus 10 into half integrate பண்ணதுக்கு அப்புறம் into 100. So 100 ராது 100 இப்போ இதுல சப்ஸ்டிட்யூட் பண்ணா 100 by 4 is 25. 25 sir, அது actually I வந்து 1 minus 2t into 10 இல்ல sir. Oh, did I miss something? இல்ல சார், நீங்க 2t minus 1 into 10 போட்டிருக்கீங்க. அது 1 minus 2t into 10. மைனஸ் போட்ட செட் ஆயிடுமா? Yes. சரி, மைனஸ் போட்டேன். So it will be minus of 25 minus 5 into 100. 200. 200 option இருக்காடா? இருக்கு சார்.
ஓகே, இங்க ஆன்சர் வந்து 215 கொடுத்திருக்கான். But I didn't make any mistake. 100 to t square is 1/4 minus 10 into integral of dt is 1/2 into r. So 25. Okay. Innor approach and let me do it in another approach and also see. So d5 வந்து IR into dt ன்னு கொடுத்திருக்கான்ல. So d5 is equal to IR dt na when integrate on both the sides r வெளில எடுத்தா integral of I dt according to this what is it? Is it not the area of the triangle? So r is correct. Ada புரியுதா என்ன சொல்ல வரேன்னு? Yes sir, yes sir. Integral of I dx is nothing but the area under the graph with respect to x axis. So r வந்து பார்த்தனா 100. ஆமா சார் 2.5 வருது. இங்க 2.5 both should give you same answer. Mathematically there is nothing wrong that I did. நான் ஏதோ calculation mistake பண்ணிருக்கேன். Let's check it later. So இது வந்து பார்த்தனா into 2.5 அப்ப இது 215 வருது. Actually both should generate same answer. என்ன தப்புன்னு தெரியல. I'll check it again, okay? But concept புரிஞ்சல 250 is the right answer. Okay, let's move on to the next one. One last problem based on this type, then we'll move on to the next concept. So there is a circular loop of radius r. Is try பண்ணுங்க. There is a circular loop of radius 0.3 centimeter that lies parallel to a much bigger circular loop of radius 20 centimeter. The center of the smaller loop is on the axis of the bigger loop. The distance between the centers is 15 centimeter. If the current of 2 ampere flows through the bigger loop, the flux linked with the smaller loop is very good question. சார் எனக்கு போன கேள்விக்கு அந்த இன்டகிரேஷன் வச்சு பண்றது 250 வந்துருச்சு சார். ஏது இதுவாடா? இது நான் சொன்ன மெத்தட் அந்த ஸ்ட்ரெயிட் லைன் ஈக்குவேஷன் வச்சு. எஸ் சார். Then I think I made some calculations. The calculation mistake இருக்கு அதுல. சார் சார் நீங்க 20t minus 10 தானே எழுதிருக்கீங்க. கீழே ஏன் 200 ன்னு எழுதிருக்கீங்க சார்? ஓ 2.5 ல அது கரெக்ட். So 20 னா இங்க அப்ப 10 வந்துரும்ல. 10 னா எவ்வளவு கரெக்ட்டா? அப்ப 10/4 2.5 வரும். ஆமா சார். அப்ப 2.5 இப்ப 250 கரெக்ட். ஏன்னா ரெண்டுமே mathematically it should not go wrong. Okay, both the methods are right. Okay, whichever is comfortable you can follow. So in the question புரியுதா உங்களுக்கு? There is a circular loop of radius 0.3 centimeter that lies parallel to a much bigger circular loop of radius 20 centimeter. The center of the smaller loop is on the axis of the bigger loop. The distance between the centers is 15 centimeter. Okay. If the current of 2 ampere flows through the bigger loop, then the flux linked with the second coil. They're interested to calculate only the flux. So a flux would have formula another, it is B into area. So what are we supposed to do? Magnetic field due to B into area of the first one, the smaller one. Very good, that's it. So இது பார்த்தா mutual induction concept மாதிரி. Current கொடுத்திருக்காங்க. Current of 2 ampere flows through the bigger loop. Direction கொடுக்கல, so we are not concerned about it. 2 ampere. 2 ampere இங்க flow ஆகுது. இந்த distance வந்து 15 centimeter. இதோட radius எவ்வளவு? bigger loop is 20 centimeter. 20 centimeter. This is 0.3 centimeter. அவ்வளவுதான். So what is the magnetic field due to the bigger loop at point 2? Magnetic field due to bigger loop at P. Formula ஞாபகம் இருக்கா? mu naught n I a square divided by 2 into a square plus x square the whole power
3/2. I hope you guys remember it. இது வந்து circular loop ன்னு சொல்லியிருக்காங்க. loopனா generally it is only one turn. Okay, so mu naught, what I will do is I'll multiply with pi and divide it with pi. Actually, I'll multiply with 2 pi and divide with 4 pi. So that mu naught by 4 pi, I will take it as 10 power minus 7. N is 1. I வந்து 2 ampere. A square ne எவ்வளோடா? A square is 400 into 10 power minus 4 into 2 into pi is 3.14. The whole divided by A square. A square எவ்வளோ? 400 plus x square வந்து 225. The whole power 3/2 multiplied with 10 power minus 4. The whole power 3/2. So this value has to be calculated. 625 under the square root is 25. So you have to calculate. So once you find the area of this magnetic field, then that magnetic field should be multiplied with an area of pi into 0.3 square. You will get the answer. But you guys understood the question. Yes, sir. Yes, sir. Magnetic flux and induced EMF by change in flux. Okay. Maybe you guys can try. இப்போ motional and rotational EMF based problems. Try the first one. So the figure shows a square loop of side L of side square loop L of side 5 centimeter, which is connected to a network of resistances. The whole setup is moving towards right with a constant speed of 1 centimeter per second. At some point, at some instant, a part of L is in uniform magnetic field of 1 Tesla perpendicular to the plane of the loop. If the resistance of L of the loop is 1.7 ohm, the current in the loop at that instant will be close to how much? Sir, and the resistance is a Wheatstone bridge, sir. Actually, Wheatstone bridge. The 3 ohm is a dummy one. So indirectly என்ன கேக்குறான்னா இதோட equivalent resistance calculate பண்ணுங்க. That will be the equivalent resistance to the current in the loop. So that will be the amount of resistance offered to the current that is flowing. So current formula another 3/2. 3/2 வட R equivalent. ஆமா சார், ஏன்னா அது ரெண்டு சீரீஸ்ல இருக்கும் and then parallel 1 and 2 தானே சார் சீரீஸ்னு எடுத்துக்கணும் இல்ல எது எடுத்தனாலும் ஒண்ணு தானே சார்? இல்ல இது போய்டும்டா, இது டம்மி. சோ 1 and 1 எடுத்துக்கலாம். டம்மினா 1 அப்படி எடுக்க முடியாது, ஏன்னா கரண்ட் பிரியுது இல்ல. 1 and 2 are not in series. 3/2. Okay, 1 and 1 sir. 1 and 1 are in series and 2 and 2 are in series. ஜாகிரதடா. Okay. Yes. So R equivalent அப்ப என்ன வரும்? 1 series னா 2, இந்த பக்கம் 2, இந்த பக்கம் 4. நான் 4/3 னு. So 8 divided by 6, 4/3. R equivalent 4/3 plus இந்த லூப்போட ரெசிஸ்டன்ஸ் வந்து 1.7 இருக்கு. So 4/3 ன்றது approximate எவ்வளவுடா? 4/3 plus 1.7 னா can I write it as 17/10? எடுத்தா எவ்வளவு வருது? 40 plus 51 whole divided by 30. எவ்வளவுடா இது? 91 91/30. 91/30 னா approximate 3 ன்னு எடுத்துக்கலாமா? ஏன்னா அவன் close to தான் கேட்டிருக்கான். So we can take it as 3 ohm. புரியுதுடா? So 3 ohm is the total resistance of the circuit. அப்ப EMF எவ்வளோ? B into L into V தானே. B எவ்வளோ? 1. Length எவ்வளோ? இந்த சைடோட length of side 5 centimeter, that is 5 into 10 power minus 2. V எவ்வளோடா? 1 centimeter per second. So 10 power minus 2 ன்னு எடுத்துக்கலாம். அப்போ 5/3 னா எவ்வளோ? 170. So somewhere this should be the answer. கரெக்டா?
So 5 by 3 is 1.7 into 10 power minus 4. So அதை வந்து 170 into 10 power minus 6 ampere எழுதலாம். That is micro. I think it's an easy question but slightly twisted. இதுல ஜாகிரதையா இருக்கு. Next, metallic rod. சொன்னல metallic rod ன்னு வந்தாலே most of rotation based தான் இருக்கும். Metallic rod of length L is tied to a string of length 2L and made to rotate with an angular speed omega on a horizontal table with one end fixed. If there is a vertical magnetic field B in the region, the EMF induced across the ends of the rod is how much? So, this is a tricky part. Can you guys tell me what is the difference compared to this two thing we have already learned? இப்போ நான் வந்து B இப்போ ஒரு ஆப்ஷன் கொடுத்துருக்கேன்னு வச்சுக்கோயேன், BL square omega divided by 2. By default, you will take this. But அந்த ஆன்சர் தப்பா இருக்கும் ஏன்? Sir, is it like on the length and it's it like only for the string or something like? Yes. இப்போ நம்ம டெரிவேஷன் கத்துக்கிட்டது சிபிஎஸ்சில இருக்கிறது it is completely the length of the rod which is hinged at one of the points. நல்லா ஞாபகம் வச்சுக்கோங்க. Whereas here what is happening, the length of the rod itself is L, whereas the remaining part of the string is also there before center. அதனால தான் பாருங்க metallic length rod of length L is tied to a string of length 2L. புரியுதா? So where will the EMF get induced? The EMF will definitely get induced only across the ends of the rod. அதான் கேட்டிருக்கான். The EMF induced across the ends of the rod is how much? ஏன்னா ஸ்ட்ரிங்கோட நேச்சர் என்னன்னு நம்மளுக்கு தெரியாது. அது பிளாஸ்டிக் ஸ்ட்ரிங்கா இல்ல வந்து மெட்டாலிக் ஸ்ட்ரிங்கா எதுவுமே தெரியாது. So if it is metallic string, maybe we can think of EMF getting induced in it. But நம்மளுக்கு தெரியாதனால the question is very clear. So the EMF induced across the ends of the rod. Just give me a minute. I'm getting a call. இப்போ இதை எப்படி நான் ப்ரொசீட் பண்றது? So sir, will the answer be 3 be 3 ஏன்னா அது வந்து அது கிடையாதா? 5BL square by இருக்கு. ஏன்னா இது வந்து நீ டைரக்டா பண்ண முடியாது. You definitely need to use calculus. So என்ன பண்ணனும்னா அப்ப பாரு. இந்த क्वेश्चनல என்னன்னா it is actually a combination of little bit of rotational சொல்ல முடியாது எக்ஸாக்ட்டா but yes. So இப்ப பார்த்தனா this is the point where it is hinged. கரெக்ட்டா? So they are concerned about the EMF getting induced across the rod of length L. So string ஓட length 2L, இதோட length L. So இப்ப நான் இந்த point P origin எடுத்துக்கிட்டேன்னு வெச்சுக்கோங்க. What I can do is I can consider a small element here so that I can calculate what is the magnetic field generated due to this small element. EMF என்னன்னு கண்டுபிடிக்க முடியாதனால. So if I take this distance as x, okay, about the axis of rotation, then can I if the rod வந்து revolve ஆயிட்டு இருக்கு with a constant angular velocity omega. Now tell me, how do I write the expression for the small amount of EMF that is getting induced across this small strip? So DE would have formula என்னது? B into என்னன்னு எழுதலாம்? Actually it is d by dt of flux. இதுதான் நமக்கு தெரிஞ்ச கான்செப்ட். So here what is constant? இங்க கொடுத்திருக்கான clear-ஆ vertical magnetic field B in the region na, okay, we can take it as constant. So the B ன்னு வெளில எடுத்துட்டேன்னா d by dt of இங்க area வந்து what is the area swept by this element? That is important for me.
So what are the areas swept by it? அதுதான் வந்து I'm concerned about. So B into, I need to involve omega, I need to involve x, and I need to involve dx. If I'm able to do that, then where is the value of x ranging from? X is ranging from 2L to 3L. That is the limit I can put. So, but I want a function of EMF to be in terms of area. Area அப்படி எழுதலாம். So d by dt of B into let me check the flux. So flux is equal to B into A. B la change illa. A வந்து what I can do is I can write it as, அங்க ஒன்று பண்ணியிருப்போம் மேல, r square by 2 into d theta. இல்ல, see, the other way is B into L into dV ன்னு எழுதலாமா? L into dx. Rotating, need to rotate. 1 minute. I've taken this one. Do you have your textbook? I'm sure I got it. Yeah. ஒரு நிமிஷம். I'm sharing it. இப்போ இதில் பார்த்தேன்னா this problem. So for that, what we can do is, we can either solve the problem using this formula or like how I did here. எனக்கு ஒண்ணே ஒன்று என்னன்னா, theta involve பண்ணா will I be, let's try it out and see. Let's try it out and see. So how do I write the area? B into d by dt of area வந்து half into r square theta. இதுல எதுவும் டவுட் இல்லைல்ல? இதுல ஏதாவது டவுட் இருக்காடா? Half into r square into theta. What is the value of r here? Is it not x from this point to this point? Right. So b by 2 into x square into omega ன்னு எடுத்துக்கிறேன்னு வெச்சுக்கோ. So this is the value of dE. But I need to integrate it. நான் அந்த இன்டகிரேஷனுக்காக தான் பார்த்துட்டு இருக்கேன். Okay. சரிடா. Guys, you're there?
எஸ் சார். Yes, sir. Yes. இப்போ பாருங்க என்ன பண்ணலாம்னா, see the other way to proceed with this problem is I'm not able to solve it using the area. So what we can do is, if I assume it has a linear velocity v in this direction, okay, so when this bigger portion, nalla ketukoda, when this bigger portion is revolving, can I say that the smaller portion for a very small distance is in linear motion? இப்ப இந்த ராட் ரிவால்வ் ஆகும்போது this portion is there, no, when it has initially dx is here, after a time dt dx would have been here சொல்லலாமா? ஆக்சுவலா வந்து ராட் ரிவால்வ் ஆயிட்டு இருக்கு, பட் லுக் அட் the distance covered by it is in such a way that that portion alone can be taken as a linear motion, correct? So on the linear motion there will be a small amount of EMF that is induced. Guys, am I clear? நான் சொல்றேன் புரியுதாடா? Though the rod is revolving, the dx for a time of dt would have got transmitted and would have traveled in such a way that the distance traveled by dx in the time dt can be assumed to be a linear motion. So magnetic field இருக்கும்போது, if there is a linear motion taking place due to a conductor, then what is the formula for it? Is it not BLV? B into length of the conductor that is moving into V. Guys, does this make sense? இது வரைக்கும் புரியுதாடா? See, this is an important point you have to understand, or else I cannot proceed. புரியுதா இல்லையா? Sir, so it's like the EMF induced only due to that particular element of the rods. ஆமா, particular element for a time of dt. Because see, why I'm trying to do all these things is I want an equation such that I have integral of dx. எனக்கு போன ஈக்குவேஷன் எழுதும்போது dx வரல, அதனால தான் I got stuck. இப்போ இதுல பார்த்தேன்னா I use the formula BLV. So BLV எப்போ யூஸ் பண்ண முடியும்? Only when there is a linear motion. நான் இங்க என்ன சொல்றேன்னா, rod is revolving, no doubt in that. But if you take the smaller portions motion for how much time? For a small time of dt, it is going to be a linear motion. அந்த linear motion க்கு உண்டான velocity தான் it is v. புரியுதா? So that is why I wrote it as b into l into v. And in the dx என்ற length இருக்கறனால தான் I wrote it as d. So differential quantity வந்துட்டால left side கூட differential quantity தான இருக்கும், right? புரியுதாடா? Yes, so, sir. b into dx into, how can I write v in terms of omega? We know the formula v is equal to r omega. இப்ப இந்த v ன்றது எவ்வளவு டிஸ்டன்ஸ்ல ஆக்ட் ஆகுது? It is acting at a distance x. So can I write this as x into omega? எழுதுறமா? எஸ் சார். இப்போ இப்போ I got an equation. Last one equation வந்து, but I didn't have dx to integrate. அதான் பிரச்சனை. So b omega into integral of x dx from where to where? Now you are clear. X is varying from where to where? 2l to 3l. பண்ணி பாருங்க. So b omega into 9 minus 4 வரும் சார். ஆமா சார், 5 சார். அப்ப 5l வருமா? So 5b omega into l square by 2. நான் எதுக்கு ஆக்சுவலா டெக்ஸ்ட் புக் எடுத்தேன்னா, see, I got the idea from here only. I remember this. இங்க என்ன அந்த ஐடியா? இங்க பாருங்க, படிச்சு பாருங்க. Rod is rotated, free electrons in the rod move towards the outer end. All these things are known. Using the equation 6.5, எங்க 6.5? Using the equation, then 6.5. BLV. Using equation 6.5, what they did, the magnitude of the EMF generated across the length dr of the rod as it moves at right angles to the magnetic field is given by BV into dr. இதுதான் ஐடியா. ஓகேவா? இது கொஞ்சம் இம்பார்ட்டன்ட் கான்செப்டா வெச்சுக்கோ. சிபிஎஸ்சில என்ன சொல்லி தரலனா, like there are non-math students also, so I didn't want to explain this. இப்போ புரியுதாடா? இதே கான்செப்ட் ஆக்சுவலா. So you can remember this going forward. எல்லா ராட் क्वेश्चनல கூட நம்ம கிட்டத்தட்ட லைக் சார் லைக் இந்த மாதிரி ரொட்டேட்டிங் EMF क्वेश्चंसல வந்து லைக் இந்த ஸ்டெப்ஸ் ஞாபகம் வச்சிட்டு லைக் அந்த क्वेश्चனுக்கு ஏத்த மாதிரி லிமிட்ஸ் மாத்தினா போதும். அதுதான் நான் சொல்றேன். You can remember this expression itself, b into omega x into dx. அதான் எக்ஸ்பிரஷன். லிமிட்ட மாத்திட்டேன்னா முடிஞ்சிருச்சு. நீ சொல்றது கரெக்ட்டா? லிமிட்ட மாத்தினா முடிஞ்சிருச்சு வேற. That's it. சரி, லிமிட் மாத்தினால 5b
omega square L divided by 2. That's the answer. Okay. So next one try பண்ணலாமா? So there is a metallic square loop ABCD which is moving in its own plane with a velocity v in a uniform magnetic field perpendicular to its plane as shown in the figure. Electric field induced is how much? அவங்க டைரக்ஷன் தானே சார். ஐ மீன் அவங்க எந்த சைடுல இன்டியூஸ் ஆயிருக்குன்னு அவ்வளவுதான் கேக்குறாங்க. So simple answer is actually. Whichever sir, side force is direction or electric field direction or same direction sir? free. இல்ல சார் force direction. Yeah, force and electric field இங்க எப்படி ரிலேட் பண்ணுவ? I don't understand. இதுல பொறுத்த force on which element are you talking? ஆமா, BLV ன்னு எடுக்கிற that is EMF no. அவ இன்டைரக்ட்டா என்ன கேக்குறானா electric field is induced அப்படினா electric field should be related to the potential difference. Why are you thinking in terms of force? On direction கேக்கல, which end is positive and which end is negative கேக்கல. Electric field induced ஆகிறது எந்தெந்த எலிமெண்ட்ஸ்ல எந்தெந்த சைட்ஸ்ல கேக்குறான். The answer is very simple, AD and BC. Whichever side is perpendicular to the velocity, that's the answer. You see AB and DC, they are in the direction of velocity. That's EMF induced ஆகும். Because the electrons inside will not experience force. Simple logic da unakku adukku reason வேணா நான் சொல்றேன் பாரு. இப்போ ஒரு ராட் இப்படி இருக்குன்னு வெச்சுக்கோ. இது என்ன ராட்? மெட்டாலிக் ராட். கரெக்ட்டா? மெட்டாலிக் ராட்க்குள்ள என்ன இருக்கும்? What is there inside a metal? It's free electrons. Right? So what is the direction in which the electron is going to experience the force due to this velocity? Lorentz force applied பண்ணு. F is equal to Q into V vector cross B vector. Apply பண்ணீங்கன்னா you will not get this answer as 0 because the velocity vector and magnetic field are in the perpendicular direction. Whereas if electron வந்து இதே direction move ஆகுதுன்னு வெச்சுக்கோ. The electron is also in the same direction and velocity is in the same direction. அப்படினா so in the electron would see this electron is going to take the velocity, the direction of velocity as that of the rod. அதனால V vector க்கும் B vector நடுவுல angle will be 90 degrees. Whereas if the electron இப்படி எடுத்துட்டேன்னா the electron will have the same velocity in the direction of this thing. You will not get the answer. So அதனால experience பண்ணாது. There will be no electric field in that point. So simple சொல்லணும்னா there will be polarities developed. இங்க plus and minus வந்தா இங்க கூட plus and minus வரும். அதுதான் meaning. So one more logic is whichever direct, see if the conductor is moving in the direction perpendicular to the velocity, that particular direction will have the electric field. That's electric field na indirectly potential difference. Okay, so this is emotional EMF based. We'll try out self and mutual inductance also. With it actually this chapter is over. இதுக்கு அப்புறம் பார்த்தா transformers இருக்கும். Okay, LR circuits and LC oscillations based பண்ணோம். That will see. So self and mutual inductance concept தெரியும்ல. What is self induction? The phenomenon of production of induced EMF in a circuit due to the change in its own current. It's called self induction. So flux would value another flux is written as, so the flux is directly proportional to the amount of current that is linked with the coil. So if you remove the proportionality symbol, flux will be equal to L into I. So if you differentiate panna, you will get E is equal to minus L into dI divided by dt. Okay, so this is the formula for the self-induced EMF. If you want to calculate the self-inductance of a long solenoid, the formula another, it is mu naught N A square divided by L. இது எப்படி வந்து ஞாபகம் இருக்கா? You remember the derivation? CBSE ல இருக்கும். Yes sir.
So E is equal to L into d phi by dt. So if you're able to calculate the flux that is linked with the coil and all those things, you will get the value of L as mu naught small n square A into L. What does small n stand for? It is the number of turns per unit length. You can also write it as mu naught n square A into L, mu naught n square A divided by L. Correct? Small n is equal to capital N by L. Both L and L will get cancelled. This is also a formula for self-inductance. So if the core of the solenoid has any other magnetic material, mu naught should be replaced with mu, and mu would have formula that is mu naught into mu r, where mu naught is the permeability of free space, mu r is the relative permeability. Okay, va? Adhe mari self-inductance of a toroid enna varum? L க்கு பதிலா you should replace it with 2 pi r. Similarly, energy stored in inductor is given by half into L into I square. இது கூட நமக்கு தெரியும். Similarly, mutual induction என்னது? The change in magnetic flux, the phenomenon of production of induced EMF in a circuit due to the change in magnetic flux in its neighboring circuit is what we call it as mutual induction. Okay, if there are two coils that are coupled up, they're mutually coupled with each other, then the magnetic flux linked with the coil is given as phi is equal to M into I, then the EMF will be equal to minus M into di by dt. Now, mutual inductance would have formula another, it will be mu naught N1 N2 into A divided by L, or mu naught N1 N2 into AL. So how you can remember this is mu naught N square A into L in varudhula. That is the formula for self-inductance. So this N square you can write it as N into N into A into L. Write it as 1 and 2. That's the answer. Okay, abdina vechukkonga. Coefficient of coupling will develop. Next. So let's try out few problems. So it's right one again. Previous one is based on transformer. So there are two coils P and Q that are separated by some distance. When a current of 3 ampere flows through the coil P, the magnetic flux of 10 power minus 3 Weber passes through Q. No current is passed through Q. When no current passes through P and current of 2 ampere passes through Q, the flux through P is how much? Okay. So the question is, there are two coils which are separated by some distance. Okay. When a current of 3 ampere flows through a coil P, the magnetic flux of 10 power minus 3 Weber passes through Q. Full stop. No current is passed through Q. Okay. When no current passes through P and a current of 2 ampere passes through Q, the flux through P is how much? So this is a question based on what concept? Mutual inductance. Yes. So how do we proceed? So how do we proceed, guys? So what is the parameter that is going to link between P and Q? Magnetic fields. Magnetic field kadiyadilla. Okay. Magnetic field will not be the same. Ena logically யோசிப்பாரு இங்க current 3 ampere flow ஆறதுனால the magnetic field through this coil P will be something else compared to the coil Q. ஏனா coil Q ல 2 ampere current தான் flow ஆகுது. கரெக்ட்டா? So இப்போ இது ரெண்டுத்துக்கும் common factor ன்னு பாத்தீங்கன்னா it is the coefficient of mutual induction. So our work is to equate both the coefficients of mutual induction on both the sides. Then you will get the amount of flux. That's it. Panlama? So let's try it out. What is the formula for the coefficient of mutual induction? Oh, so apna vanda flux by induction அது ரெண்டுத்துக்கும் equal. Flux by current வந்து ரெண்டுத்துக்கும் equal. Exactly. அதுதான். So M12 is equal to M21 சிம்பிளா சொல்லணும்னா 12 க்கு பதிலா P and Q இருக்கு. நான் 1 and 2 ன்னு எடுத்துக்கிறேன். M12 is equal to M21. So M12 ல என்னன்னு எழுதணும்? It is N1, the flux between 1 and 2, the whole divided by
current in which coil? The current in the second coil is equal to N2 phi21 divided by I1. Apply pannunga, you will get the answer. You have all the parameters, just take the value substituted. I1 evlo 3, phi12 evlo 10 power minus 3 Weber. So phi12 தான் கண்டுபிடிக்கணுமா, flux generated in first coil due to the second. So phi21 is actually 10 power minus 3. I2 evlo 2 ampere. Flux 12 evlo, that's what we need to find. N1 evlo? சார் நீங்க பிஏ தான் 1 ன்னு வச்சிருக்கீங்களா? P தான் பண்றேன். Shall I write it as P and Q itself? Confuse ஆகுதுனா? Yes sir. So number of turns in P, flux generated in P due to Q divided by the current actually that is flowing in Q will be equal to N in Q QP IP. So இது P, இது QP, இது Q, இது PQ. In two coils they didn't speak anything about number of turns. Let's take number of turns. Since they didn't mention anything, we need not worry about the number of turns. Let's take them as 1, or else we can't solve. There is no other option. We can't solve it. 10 power minus 3 divided by 2 is equal to QP. PQ. So this is what we need to find. QP வந்து 10 power minus 3 divided by 3. So 0.67 ஏதாவது இருக்கடா? 6.67 into 10 power minus 4 is the answer. Okay, just to recollect, இதை மட்டும் சொல்லிடுறேன் பார்த்துக்கோங்க. ஸோ இதுதான் நான் யூஸ் பண்ணியிருக்கேன். இந்த ஃபார்முலா தான் யூஸ் பண்ணியிருக்கேன். So that is, the flux that is getting generated in the first coil is directly proportional to the current in the second coil. Appa N1 phi1 will be equal to mutual induction of first with respect to 2 into I2. So M12 is equal to N1 phi1 divided by I2. Eppadi nyabagam vechukonona, 1 will be in the numerator, 2 will be in the denominator. Appa M21 enna irukum? It will be N2 phi2 divided by I1. 2 in the numerator, 1 in the denominator. Okay, so this is the concept. Shall we try out the next problem? Paranga. The total number of turns and cross-sectional area in a solenoid are fixed. However, its length is varied by adjusting the separation between the windings. The inductance of the solenoid will be proportional to. Answer another. Sir, 1 by L. 1 by L is right. எப்படி பண்ண? Sir, அந்த ஃபார்முலா நீங்க கொடுத்தீங்களா சார், அந்த என்ன ஃபார்முலா? கேபிட்டல் N square A divided by L. A divided by L. அப்ப இது கூட இருக்கலாம், mu naught N square A into L ன்னு இருக்குல்ல. இத கூட யூஸ் பண்ணிக்கலாம். Sir, N வந்து number of like total number of turns divided by per unit length தானே. That's the thing. You need to be careful. ஏன்னா இது பெரிய confusing factor இது. நிறைய பேர் இதை யூஸ் பண்ணி directly proportional table எழுதுவாங்க. No. Because you have to read the question. The total number of turns is constant. They didn't say total number of turns per unit length is constant. Correcta? அதனால இந்த ஃபார்முலா யூஸ் பண்ணக்கூடாது. யூஸ் பண்ண கரெக்டா? Answer is 1 by L. Next. Fourth. A copper wire is wound on a wooden frame whose shape is that of an equilateral triangle. If the linear dimensions of each side of the frame is increased by a factor of 3, keeping the number of turns of the coil per unit length of the frame the same, then the self-inductance of the coil is how much? It's a good question.
I think there will be some calculations involved. Let's try it out. So there is a copper wire which is wound on a wooden frame whose shape is that of an equilateral triangle. Okay, equilateral triangle. Sorry, A, A, A. If the linear dimensions of each side of the frame is increased by a factor of 3, so 3 times A, keeping the number of turns of the coil per unit length of the frame same. Number of turns per unit length. So small n is constant. Then the self-inductance of the coil is how much? Okay. So what is the formula for self-inductance? Self-inductance is equal to mu naught n square A into L. So what are all the parameters that are going to change? By increasing the length, what will change, sir? A1, L1. A and L will change. So can I write L is directly proportional? So L1 by L2 will be equal to A1 L1 divided by A2 L2. A1 evada? It is root 3 by 4 A square. That is the area of an equilateral triangle. Into initial length வந்து A ன்னு எடுத்துக்கிறேன் divided by இங்க என்ன வரும்? Sir, it will be root 3 by 4 into 9a into 3s. Root 3 by 4 into 9a square into 3a. See, 3a. one point I didn't think of. I missed one point. What is that? It is the number of turns. So இங்க வந்து mu naught n square பார்க்கலாம். What is the answer? Root 3 by 4 cancel ஆயிடும். A square is gone. இதுவும் போயிடும். So it will become 1 by 27. இருக்காத மாதிரி. So L1 by L2 is this thing. L2 is 27 times L1. Increases by a factor of 27. Correct. So increases by a factor of 27. Correct. Sir, doubt. சொல்றா. Sir, ஒரு ஈக்குவலேட்டரல் ட்ரையாங்கிள் எப்படி சார் நம்ம வேர் லைக் அந்த சாலினாய்டோட ஈக்குவேஷன் எப்படி சார் யூஸ் பண்றோம் இந்த மாதிரி क्वेश्चन? It is similar only, no? You will get the same thing. No? You will get the same thing. Paper, the formula இங்க பாரு. Oh, you're saying the magnetic field will change. Yes, sir. Mu naught என்ன இங்க applicable-ஆ இருக்குமா? The copper wire is wound on a wooden frame whose shape is that of an equilateral. Okay, let's try and see. So self-inductance தான கேக்குறான். இதோட magnetic field. அதுக்கு magnetic field is mu naught into n into I. Let's try this out and see. No? Let's say the number of turns is capital N. So L would a formula another L is equal to n into 5 divided by I. So n would a value n is n only. 5 n over 5 is B into A divided by I. So n into what is the magnetic field due to an equilateral triangle at its center? What is the magnetic field due to an equilateral triangle at its center? If the current is considered to be I. In the distance, I think we have solved a problem here based on finding the magnetic field due to a solid due to an equilateral triangle at its center.
Can you Yes. guys calculate it fast and tell me? இது வந்து 30 degrees இருக்கும்டா. இது 30 degrees. அப்ப இது எவ்வளவு 60-ஆ? அது 16 எடுத்துட்டு பண்ணி பாருங்க. இங்க 60, இது 60. இது point P. What is the magnetic field due to this? இந்த distance எவ்வளவு? இது a/2. அப்ப இது y ன்னு எடுத்தனா y divided by a/2 எவ்வளவு? sin 30-ஆ? sin 30ன்றது √3/2-ஆ? So y வந்து √3a/4-ஆ? So அது பெரிய ஃபார்முலா இருக்கு மேடம். b க்கு வந்து mu0 I into mu naught 4 pi into I by d into sin phi 1 plus sin phi 2. d வந்து √3a/4 into sin phi 1 plus sin phi 2. sin 60 plus sin 60 வந்து 1. ட்ரை பண்ணி பார்க்கலாம். ஸோ mu0 I divided by 4 pi கேன்சல் பண்ணிடுறேன். 4 pi into √3 sin 60 plus sin 60 வந்து √3 தானே? √3 இல்ல? ஓகே √3. அப்ப இதுவும் கேன்சல் ஆயிடும், இதுவும் போயிடும். 4 is also gone. அப்ப ஏரியா என்ன? √3a² divided by √3a² divided by 4. அப்ப என்ன வருதுடா? mu0 n into √3a² divided by 2. Sorry, 4. √3a² divided by 4, which is √3a² divided by 4 by pi ன்னு வருது. This whole thing should be multiplied with 3. ஏன்னா 3a currents add ஆகும். Actually, we should have used this formula. நீ சொன்னது கரெக்ட் தான். So we should have used this formula, but இது யூஸ் பண்ணாலும் I think we will get the same answer. ஆமா, ஏன்னா அது எப்பவுமே a² தானே. It won't change. So it will not change. So n க்கு பதிலா என்ன பண்ணனும்னா n divided by a ன்னு போட்டு இங்க a cube ன்னு போட்டுறோம், அவ்வளவுதான். அப்ப ஆக்சுவலா ப்ராப்ளம் இன்னும் சிம்பிள் ஆயிட்டு இருக்கும்ல. This n divided by a is nothing but small n. Yes sir. ஆமா, சோ அதனால இன்கிரீஸ் 27 தான் வரும். 27. So 3 times ஆகும்போது அப்படி வந்துரும். So mu0 small n into 3√3 a cube divided by 4 pi. So இப்போ இதெல்லாம் பாராமீட்டரும் சேம் தானே. It is directly proportional to a cube. The problem is even more simple. So now 27 is the answer. Correct. Actually இதான் the formula. I hope you guys understood, right? No confusion. Like you understood how I derived it. Adhula edho confusion illa. சரி, எனக்கு புரிஞ்சிருச்சு சார். Srivatsan? Yes sir. Sri புரிஞ்சதுல? Yes sir. Okay. For example, next time if we replace this rectangle with triangle with a square, you can do it. You guys can manage it, right? அது தெரிஞ்சதுனா எனக்கு போதும். I'm not concerned about this problem. Okay. So we'll wind up with this. The next இருக்குல chemistry class இருக்குல. Are you guys attending? நான் அட்டெண்ட் பண்றேன் சார். Yes sir. Okay. சரி, பாத்துக்கோங்க. The maths test கூட வரும். If you want, you can take it as an assignment. Next monthல இருந்து எழுதுங்க. ஆமா சார், வந்துருச்சு சார். வந்துருச்சா? வந்துட்டு இருக்கு. சார் ஆல்மோஸ்ட் எல்லா பார்ட் டெஸ்டும் அப்படி தான் சார் வந்திருக்கு. லைக் தி நியூ ஸ்கெட்யூல் இருந்து கரெக்டா கிளாஸ் இருக்கும்போது தான் வருது. வேற எதுவும் பண்ண முடியாது. ஸ்டார்ட் ஸ்டைல் இல்ல. You take it as an assignment. எல்லாம் முடிஞ்சதுக்கு அப்புறம் when you are starting for boards அப்போ படிக்கலாம் சார். அப்ப நீ பிராக்டீஸ் பண்ணு. அது வந்து don't look at the solutions. அப்ப வந்து டெஸ்ட் எழுதிட்டு ஒரு செல்ஃப் எவாலுவேஷன் பண்ணிக்கோங்க. என்ன ஓகே சார். சரியா? ஓகே சார். ஓகே, நெக்ஸ்ட் மந்த்ல இருந்து ஆரம்பிக்கலாம். ஆக்சுவலி can start writing. ஏனா கெமிஸ்ட்ரி கிளாஸ் முடிஞ்சிரும். 15th க்கு அப்புறம் ஆரம்பிக்கலாம்ல, ஒரு செகண்ட் அட்டெம்ப்ட் முடியட்டும். அதுக்கு அப்புறம் எழுதலாம். அதுக்கு அப்புறம். ஓகே சார். ஓகே. சரி. பிராக்டிகல்ஸ் ஃபர்ஸ்ட் மார்ச் வீக் சார். ஃபர்ஸ்ட் வீக் ஆஃப் மார்ச்சா? ஆமா சார். உங்களுக்கு ஷெட்யூல் வந்துருச்சு. ஷெட்யூல் வரல, ஆனா கண்டிப்பா நடத்துவாங்கன்னு சொன்னாங்க. நடத்துவாங்க. அது தட் இஸ் நோ, அதுல டவுட் இல்ல. போர்ட் பிராக்டிகல் கன்ஃபார்மா
போர்ட் ப்ராக்டிகல்ஸ்லாம் கொஞ்சம் லேட் தான். அந்த ஸ்கூல் ப்ராக்டிகல் மார்க் வந்து கன்ஃபார்ம்